Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Morning Teer channel-ona. Anga na·simangna da·alde gutirangko namen ra·baha aro ending house ra·nagiparangnaba anga on·atgen. Da·alni tarikde 21 tarik, ja 5, 2026. Morning-o mijalni first round-ara 24-ko kal·aha ne. 24-ko kal·a aro second round-ode 56-ko kal·a. Da·ode angni on·gipa gutirangde na·simangna morning on·giparangde success ong·jaha. Ulta pulta dake ra·genchim ong·omangba house aro ending-o bang·gija dingtangahamo. Ending-ko anga gni ending-kosa on·a, da·ode house-osa re·baa. Aro game kotonide ending namen success ong·a. Anga na·simangna on·achim 8 ending-ko kal·genchim ong·ode 3 aro 4 ending-kode kal·a ine mingnamo. Da·ode 4 ending-de re·baa, game kotoniko kal·bataenga ne. Da·alde anga na·simangna game kotoniko single house na·simangna option ka·e on·angen morning-o kal·na gita. Namen chance nama, unigimin na·simang game kotoniko morning-na kal·bo aro house-ko ra·bo, single house anga na·simangna on·angen ne. Skanggipa house-ko na·simangna on·angchengna 21 tariko morning-o kal·na gita. House-ara 8 house aro 3 house ne. Ending-ara 7 ending aro 2 ending. Da·ode na·simang ia house aro ending-nikode gutiko tariemna kal·telbo morning-o. Indiba ulta ka·e kal·telbo ne, 27, 72, 83, 38, 87, 78, 28, 82, 37, 73, 32, 23. Ianingkode bang·bate na·simang gni house ending-niko tariemna kal·batbo ne. Da·ode anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Direct number-na mingbri gutiko on·atgen ne. Morning-o kal·bo na·simang. 68, 04, 01, 28. Namen chance namenga iarang. Unigimin na·simang ianingko normal-o kal·bo aro kal·engon ulta pulta dake na·simang kal·bo ne. Ulta pulta dake na·simang iarangoniko kal·bo. Da·ode hit number-ko on·emna game code-ko na·simangna on·angna, game code-oniko na·simangna select ka·eba on·atgen. Da·ode hit number-na minggittam guti on·atna. 71, 34, 23 ne. 23. Ulta pulta dake na·simang kal·bo ne. Minggittam guti 71, 34 aro 23. Namen chance namenga. Unigimin na·simang iarangko morning-o kal·bo. Da·ode anga na·simangna game code-ko on·angen. Game code-oniko na·simang tariemingna kal·bo. First round-ode 24 bamo. 24 gni house. Aro ending-ara 4 ending. Gni nokko kal·genchim ong·ode 7, 6 aro 2. Na·simang jringnan ma·sia gni house-ko kal·genchim ong·ode, cha·gnide gni house-ko kal·ronga. Single na·simang ra·bojok gni house-ko morning-o. Da·ode ending-ara 4 ending, 4 ending-ko kal·genchim ong·ode, batako kal·rongachim 3 aro 8 ending-ko kal·ronga. Da·ode gni house-ko done na·simang kal·bo 23, 28. Anga tarieming on·atgen. Indakemingna 27 aro 22. Gni house-de ianiko ra·bo ne. Gni house kal·genchim ong·ode iarang namen chance namenga. 23, 28, 27, 22. Iako na·simang bang·bate ra·bo. Anga na·simangna gni house-niko done gutiko tarieming on·atenga. Mingbri gutikode na·simang bang·a bang·giade morning-o kal·telbo. Pair number kal·genchim ong·ode 22 chance donga ne. House aro ending-koba ra·bo, unbaksan na·simang gutirangkoba tariemingna kal·bo. Iarang namen chance namenga 2 house-ni. Mingbri guti, minggittamkosan ulta ka·na gita nangaigen ne. Iarangko na·simang kal·e nibo molningna ne.